Hello, good morning, mga kasubay. Nung nagpakain ako ng isda ko, ano, may mga isda talaga ako dito, malalaki na, para sa pagpadasal sa tatay ko. Malapit na. Tapos pag nagpapakain ako dito ng isda, hindi ako masyadong nagtitingin dito. Ngayon, may pumunta dito sa bahay. Dito, sa likod. Pumunta diyan kay nanay. Nakita niya. Ito nga rin, may hinog na, oh. Ayun, oh, talaga, ang daming hinog. Tapos, mayroon daw dito nakita yung ano, yung, Rolly! Rolly! Pakuha natin. Sinabi. Adi, Rolly! Pakuha natin kay ano. Rolly. Ano ako ng panggatong dahil nagpalit ako ng bakod. Rolly! Rolly! Alayon daw saging pagpulod, anay. Pila maiha? Saging. Pagdara hin sundang. Dito. Ito sa kabila. Kunin natin saging na hinog. Ay, hinugan na daw. Ay, ate! Ate! Nasaan si ate? Saan ba yun? Ay, ito nga. Pudla ta adi nga saging. Hindi ko, nagkupras ako dito, pudla. Nagkupras ako. Kailangan ko ipunin yan. Dami akong ginagawa. Pudla ta adi nga saging. Ito yung luto namin ng kupras, oh. Ay, naku, hindi niyo marinig. Adi, pudla ta adi nga saging. Ayun, oh. Hinog na. Pudla. Hinay la, kay bay may rice an dida. Papatikadtuon. Mayroon nga doon, oh, nabulok na lang. Sasak-on nga di pabalik ko, unla. Ayaw na itong pagsinaka, dida na laot da. Para tumamod na, tumatikadto man it kuan, lusok. Oo, papunta doon para hindi maano. Kasi nakita ni ate, Rosita. Ha? Ano daw siya, bibili. Bibigyan lang natin isang sipi daw. Isang piling ba? Sige! Sige! Tikadto pagtamod ba? Matikadi. Didto dapit nga taluyo, Rorit, Tibani. Ang amo na ini. Pagkapil ini. O, tikadi daw iton. Pipilo ini, pipilo. Adi. Kay kung nga, di halo, yung Tagkadi, ada to niya babalik kay didto, to kanda kuan, kinilo. Kinilo. Akon iton. Tira ako para pag mag-iihaw ako. Lagyan ako sa sako. Pag daw, hiruli, waray pakakapulod an saging. Hindi na niya maano. Ayan na. Woo! Sige. Sige pa. Hadlok ka man. Pero itong sige. Ayun. Nahinog na. Ayun. Wah. Hinay ha ba? May rice ang. Ayun. Alsa na kay mahuhulog nga taubos. Pruta, anay. Mahuhulog. Ay, nasiring pa ako. Nasiring pa ako, mahuhulog. Pero ligod. Ay, diri, kuan. Dito kasi sa amin, mga nakaraang taon nagkasakit yung mga saging. Sige. Bis, tama-tama yung ibon ko. Bigyan ko isa kasi hindi ako nakabili ng crumbles. Diri. Diri, may karason, oh. Ba't daghan man tit nga saging? Oh, kumain na agad siya. Oh, di ba? Uy, sus! Ay, sus! Rolly, tinumba mo na, ano na. Oh, na ano, yung ilalim. Dara nga to? Diri, oh. Ah. Diri bong karason. Diri. Aw, diri, makuan ka la, tagi la hiya maus ka sipi. Sige, kuhaan sipi. Inog-inog timo. Baga to, pagkuon. Tagpira man it sipi? Ay, la, ito. Ito. Ay, palit ang kadto ka ng sin. Ay, ito. Baga to, uno. Kakatuon ka na ito. Oh, muli. Di ak kahat nga pangkag kay waray pa ano-ano. Pagkarigo ko, nakahangad ako nga anak niyang kangad. Waray, kita baga kita, naglugit ak dida, waray. Pagkakita. Waray la ini. Sida din. Ay, nalay ito. Dadon nga di. Kikinaon pa gud. Salamat nga damo. Kumuan la it saging. Ako di ako dinulse. Pudla para Adto nga ako nagdinulse. Kakaon la gihap. Ah, di nga Ruli, papanmulod, papamulod yan. May dagap nga turuli, aluyo dinulse. O, taluyo. Ano man? Ha? Dito na ka, nanay. Ano? Lucky me chicken. Lucky me chicken. Bye-bye, mga kasubay.